Hơkônh Văn hên bơl mpôl, Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, cán bộ ling tahan pah kan nây njrăng nau ji Covid-19, văt răm năm he lĕ ma nau jêr jŏk. Du huê tahan pah kan bar ntil nau kan, samơ nây njrăng nô nau uh ah gưl bri, samơ tâm rdâng đah ăp ntil nau tih, samơ nây njrăng nau ji sre ta nhar bri. Đah nau kan, nây njrăng nau ji, tâm ban nây njrăng mpôl roh. Ăp tahan nây njrăng nhar bri tâm gor Dak Nông, lĕ tĭng jŏp ueh nau njrăp, nây njrăng nau ji sre, gay ăn đăp mpăn nô nau uh ah, nsrôyh hăn săk uănh, gay nây njrăng ăn đăp mpăn ma ƀon lan văt răm năm he Tết. Tâm rdâng đah nau ji sre Covid-19 hôm e jŏ jong, jêr jŏk, cán bộ ling tahan ta ăp pôih nhar bri tâm gor Dak Nông, lĕ tĭng ueh nau kan, nsrôyh rlăn lăn nau jêr jŏk, hăn săk uănh mro, gay nây njrăng nhar bri ăn đăp mpăn. Đah nau nơih, nkuil nhar bri, geh âk Bunong jê̆ bunuyh rêh jêng. Ta nĕ cán bộ ling tahan, lĕ tĭng kan răp jăp nau hăn săk uănh, gay gơnh gĭt moh nô nau ta nhar bri, mbŭt thoi nau tâm rom tâm rgop, nsrôyh nây njrăng nau ji sre Covid, tŏp ăn nâp knơm bri dak, nhar bri, bri dak, tâm rdâng ăn sa ntil ăp ntil nau tih, tŏp đăp mpăn, mâu ăn geh nô nau uh ah tâm săk nkuăl. Geh chỉ huy để giao nhiệm vụ là bảo vệ tổ chốt, bảo vệ đường biên cột mốc. Hên ma geh tuần tra phòng chống dịch Covid-19, rồi hên lại từng chiến sĩ, cán bộ chiến sĩ trong đồn đã cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ. Tâm dah ƀaơ, bunuyh sĭt hăn tĭng trong nhar bri lơ nar lơ n'hao âk. Ri nau ji sre Covid-19 nơih ngăn geh nau tưp tâm bri Việt Nam. Mpôl cán bộ ling tahan nhar bri lĕ nsrôyh hăn uănh mhơch nkuil êp nhar bri. Mâu ăn roh du huê bunuyh gŭ kan nây njrăng ta ăp mbŭch. Ngăn lah ăp trong vay hăn, trong mhe pơk, trong nhar bri. Ăp mbŭch tahan nây njrăng nhar bri, lĕ pah kan chôm đah công an, nây ngâng kan ăp nkuăl. Tĭng kan du roh ăp nau kan, nây njrăng nau ji sre Covid-19 tâm săk nkuăl. Ndâk nhay ntơm kan ăp nau njrăng nhar bri. Tâm rdâng đah ăp ntil nau tih. Lăn nĕ tâm rgum ăp mbŭch kan chính trị, ndâk nau đăr lam ƀon lan, ăn geh nau njrăng. Lah saơ bunuyh tă tâm bri bu, hăn tâm bri he, mbơh dơl ma ntŭk vay kan. Tâm du huê ƀon lan kơl nây njrăng nau ji sre Covid-19. Ăp ƀon lan ƀư ueh nau kan bơh he nơm, jêh nĕ pah kan chôm đah ntŭk kan nây njrăng nhar bri. Pah kan ăn sa ntil nau kan nây njrăng nhar bri. Nau duh kơp Covid, năm tâm thời gian nây jêng đăng beh đồn biên phòng jêh păng hăn đăng tâm năk sa jêh ri vận động ma gay ma thêm ntil ngoai, gay ma vận động ƀon lan thêm ntil ngoai, lah jêng lah phát lah khẩu trang ma ăn ma ƀon lan ntil bar, jêng beh hên thôn jêng hên gay gĭt đăng thứ nhất là hên tâm tay đăng ma ƀon lan ntil ngoai, tâm ngih rƀŭn ntil bar, tâm nau ntŭk họp. Đồn biên phòng bơh huyện Tuy Đức ta chop oh nô kônh va tât hiu. Ntĭm nau rao jâng tay bah công an. Lĕ phát khẩu trang thât oh mon kon sau tât hiu. Rgŏ trong nhar bri leo hăn bơh n'gor Dak Nông, geh rlau 25 mbŭch gŭ njrăng, nây njrăng nhar bri, nây njrăng nau ji Covid-19. Ngăn lah njrăng bunuyh gŭ nkhah, hăn du sĭt padih bơh ntŭk kan dak si, mâu lah bunuyh tă tâm bri bu, hăn lăp tâm nkuăl. Gay nchŭk rlih, n'hao nuih n'hâm ma mpôl cán bộ ling tahan gŭ nây njrăng, ngăn lah tâm khay Tết lĕ êp tât. Pa pet ndơ kơl yơh nti, nhay nau uănh treng bơh Đảng, nhay bri dak. Pôih tahan tư lệnh nhar bri, nchôm đah ngâng kan tâm ƀon lan. Lĕ nsrôyh kơl ăp ntil ma cán bộ ling tahan, gay pah kan jêh lôch nau kan klơ jao. Kă vơt răm năm he vêch ma rnăk vâl, yŏng cán bộ ling tahan ăt geh nau hŏm răm. Thực hiện nhiệm vụ biên giới. Vơt răm năm he, kă vêch đah ngih vâl. Gâp geh nau răm rhơn ngăn. Tĭng chăp ueh nau đă gay bơh gưl kalơ. Gâp nhay cán bộ ling tahan, pôih tahan nhar bri Tuy Đức, jao nau kan nây njrăng nhar bri. Bunuyh nchuăt du bri bu, nchôm đah nây njrăng nau ji sre, klach tưp tâm ƀon lan. Pa pet nĕ, hên lĕ mbơh ntuh ma ƀon lan, nây njrăng nau ji Covid-19. Tâm ban put muh mbung, tho ti đah kƀu, lah geh nau ji, hăn mbơh dơl ma ntŭk kan. đón xuân Tết ƀon Chư Pi Mơ vui vẻ, hạnh phúc, ấm áp. Tâm nau năk njrăng ji srê Covid 19 tưp tâm n'guil nhar bri, ling tahan lah ntŭk nsing kơnơm mpeh nau kan năk njrăng nau ji srê. Ma n'guil ƀon lan êp nhar bri. Năm ơm lĕ lăn, năm mhe lĕ tât. Nau kan hô lơ ŏk rgănh. Yŏng đah oh nô tahan aơ lah ndơ kan dŭt ma nau khlay, nôk năk njrăng, yor nau đăp mpăn ma ƀon lan, ma bri dak.